Gabut banget ya. Ngapain ya yang enak ya? Ah, gua ngeprank aja, kali aja ada bocah yang lewat. Wah, kopet no lewat. Jain lu. Siapa sih itu? Ngapain lu di situ? Lu ngapain di sini? Rumah kagak bisa diiseng-isengin. Ah, lu mau ngapain sih? Isengin orang, udah ikut gua sini. Ayo, ayo, ayo. Udah, diem-diem sini. Ntar kalau ada yang lewat, kita iseng. Oke. Suara lu gimana? Ah, cakep. Udah. Ih, setan. Tuh kan. Suara apaan itu ya? Jangan-jangan ada setan. Apaan? Nggak ada lagi ya? Tungguin aja. Ntar juga ada lagi yang lewat. Udah lu diem. Sepi ya, emang sepi malam, sepi. Udah tungguin kita ngerjain orang. Bawel banget. Ah, diem diem. Ah, cemen lu. Udah diem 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 diem. Ntar ada lagi yang lewat pasti. Tungguin. Ah, apaan? Bawel banget lu. Udah nih mah, Apaan? takut gua. Cemen banget lu. Apa? Lu sih tadi ngajak-ngajakin gua. Siapa yang ngajakin?